Gagauziyanın kimi oyuncu kollektivlarına, uşaklara o kadar uydu bu yıl nışannamaa iki sıra uşak yortusunu. Ani bir sıra kolaylık oldu aprel ayında, öbürü dä belli ki olacek iyün 1-indä. Kollektivlar, uşak oyun kollektivları Komrattan, Kongaz küüyündän hem dä Kıpçak küüyündän bu yıl gittilär Türkiyenin 23 Nisan çocuk bayramına. Yortu, angısı adanılêr bütün türk dünnenin uşaklarına. Şindi studiyamızda kollektiv, angısı adlanêr Altın Çeşmä. Onu da artık biler bütün Gagauziya, respublikamızda da bu oyuncuları bilerlär. Onnar gittilär Türkiyenin Edirne kasabasına. Nesoy bu gezinti oldu, nicä, nesoy oyunnarlan, programmaylan gitti kollektiv, annadacek horeograf, bizimnän birliktä Nikolay Pulukçu, Altın Çeşmä oyun kollektivinin horeografı. Sabaa hayır olsun, Nikolay. Hayır olsun. Bizimnän birliktä oyuncular Altın Çeşmedän Elena Kirçu hem dä Nikolay Kolev. Sabaanız hayırlı olsun. Hayır. Hayır olsun. Nicä keyfiniz? İslää. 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 Uyanêrız mı? O kadar şanslısınız, ani gittiniz bu yortuya, çünkü bu yortu şıralı hem dä gözäl geçirilener. Oraya katılêr türk dünnesindän, maa çoyu devletlerindän uşaklar. Herkez dä kendi kulturasınnan, kendi oyunnarınnan gider. Bir dä annadasaydık, nasıl sizin gezintiniz oldu? Nikolay, lääzım sizdän yollanacez. Bän çekedecäm. Biz gittik pek islää bir gezintiyä. Bizi pek islää kutladılar. Bizi çaardılar festivalä, angısının adı 23 Nisan Çocuk Bayramı. Biz tanıştık çok gözäl kollektivlarlan. İsteerim sölemää saa ol Üüretmäk bakannıına, angısı verdi bizä bu gezintiyi, TİKA, angısı finansladı bu gezintiyi. Uşaklar beendilär. Gezinti pek islääydi. Gittiniz avtobuslan, geldiniz avtobuslan. Orada bulundunuz ölä bir dolaya üç gün, allim. Da. Da. Elena, Nikolay, nicä gezinti oldu? Halizdän beendiniz? Biz pek beendiniz. O поездка. Da. Naşey o kadar beendiniz orada? Ne pek aklınızda kaldı? Oyunu göstermäk sţenada. Nesoy programmaylan gittiniz, nesoy oyunnarlan? Biz gittik o oyunnarlan, Horeograf yardımcı olacek. Uşaklar gösterdilär bölä oyunnarı, gagauz oyunnarı. Ölä nicä kadınca oyunu, gelmek oyunu. Bilerim, ani sizin programmanız halizdän geniş, ama bu istedä görä, festivalin istediklerinä görä, lääzım da iki gösteräsiniz. Festivalin istediklerinä görä biz gösterdik, sayın, iki oyun. İki oyun. Aha. İki oyun bir gündä mi? 23-ündä mi? Biz oynadık 22-indä hem dä 23-ündä. Biz oynadık iki gün, ikişär oyun. Bakalım, o zaman bir oyunu nicä çıktı uşaklar, bekim taman da uyanaceklar, bizimnän lafetsinnär deyni. Siirettik oyunu. Nikolay, nesoy oyundu? Bu oyun Germek oyunu adı. Neçin ki bizim bu oyunu bizä koydu Duzovanın horeografı Konstantin Germek. Pek gözäl oyun. Bunu oynardılar büüklär Altın Çöşmä, ama bu oyun geçti bizim küçüklerä dä. Şindi onnar oynêêrlar bu pek gözäl oyunu. Bu boy, angısı şindi gitti Edirneyä, o küçüklär mi, osa ortankı boy mu? Bu ortankı, ortankılar, var küçüklär dä. Kaç kişi gitti? Kaç uşak? 16 uşak gitti. 16 uşak oynadı bu festivaldä. Bir dä sorayım, ne aklınıza kaldı bu gezintidä? Nelär gördünüz, nelär getirdiniz oradan? Мы там увидели другие национальности, разные костюмы, которые очень сильно отличаются от наших. И другие танцы. Другие танцы, и на каждом концерте очень большое впечатление, потому что там намного больше людей. А публика какая была? Приветливая, гостеприимная? Да, приветливая. Te bana meraklı, sizin oyunnarı nicä karşıladılar? Yakışacek bän söleyim. Buyurun, söleyin. Zerä bän işidärdim, ne söledilär öbür milletlär, öbür devletlär, nicä pek beenmişlär, nicä oynadılar bizim uşaklar. Hem pek beendilär bizim onnarı. Bän işidärdim, bana bunu söledilär. Pek islää oynadılar. Çekimneri dä, alem, siz yaptınız. Video. Da, da. Gözäl çıkarmışsınız tam. Taa bir oyun var, onu da sölediniz, kadınca, alem. Kadınca oyunu. Bir dä kadıncaya da bakalım. Bu, istediniz bir şey sölemää? Ha, siiredecez, sora söleyecez. Buyurun, siirederiz ikinci oyunu. gözäl millet oyunumuz Kadınca, angısını gözäl dä uşaklar sţenada gösterdilär. Var mı hodulluk, açan çıkêrsınız sţenaya gagauz oyunnarınnan? Очень гордо выходить на сцену. Мы привезли с собой гагаузский и молдавский флаг. И было очень гордо выходить на сцену и представлять свою страну. Сзади развевались флаг Турции и человека, который основал Турецкую республику. Турецкую республику. Кемаль Ататюрка. Да, Кемаль Ататюрк. Действительно, bu nomerin çeketmesindä gördük bayrakları, hem dä halizdän dä herbir insan, açan başka yabancı bir devlettän mi, komşu devlettän gösterer kendi bayraanı, bu bir büük hodulluk alem getirer canına. Nikolay, siiredärkän uşakları sţenadan, siz dä oturarkan burada, açan bişey yakışmêêr, yardım edärsiniz, söleersiniz, ne yaptınız, yaptınız öncä, bir dalgalanmak içinizdä var mı, yannışlık yapmasınnar? Da, dalgalar vardılar. Zerä uşakların ilk gezintisi, bän pek çok düşündünüz, kahırlandınız. Düşündüm, kahırlandım, ama islää, ani hepsi geçti islää. Geçti hepsicii gözäl. Gözäl. Bän bilerim, ani bölä gezintilär, onnar diil sade bu festivalin ya da yarışmanın çerçivesindä olsun, ama bundan kaarä uşaklara deyni taa nesoy gezinmäk programmalar var. Taa bir erdä gezindiniz mi, Len? Нет. Sade sţenaya mı çıktınız? Başka bir er mi görmediniz Edirnedä? А, и в Эдирне видели это. Nereyi gittiniz? Это в мечети пошли. Это рассказали про мечеть, как там молятся, рассказали, где женщины молятся, это куда мальчики идут молятся. Bu enilik mi bir bişey sizä deyni? Bizdä burada bölä yok. Нет, у нас здесь такого нет. Başka kliselär, ölä mi? Da. Taa ne? Ne aklınızda taa kaldı? Nereyi gittiniz? Это... Türkiyeyä gitmää dä baaşsız gelmää, bu alem bir günaa. Orada her erdä nelääsä satêrlar, halis bölä erlerdä, neredä geçirilener büük yortular, kär sıradan da kasabalarda, küülerdä dä. Alış-veriş gitmediniz mi yapmaa bir erdä mi? Almadınız bişey mi? Evä deyni baaşışlar? Взяли. Neredäydiniz? Tükennärä mi gittiniz? Да, это пошли этот, Panayıra mı bir er gittiniz? Да, пошли это в... На рынке были? Да, были на рынке. Это купили, ну, там многие покупали какие-то сувениры, какие-то подарки, какие-то вкусняшки родителям, близким, там, бабушке, дедушке, маме, сёстрам покупали. Были красивые вещи, было много вкусностей разные. Было очень много сувениров, то, что глаза разбегались, что взять. Bati meraklı, neredä yaşadınız orada? Biz yaşadık oteldä. Bizi gözäl kutladılar, bizi doyurardılar islää. Uşaklar da beendilär, uşaklar tanıştılar orada Turţiyadan uşaklarlan, çocuklarlan, kızlarlan. Onnar çok baaşış bizä verdilär, biz çok baaşış onnara verdik. İslää geçirdik vakıdı. Bän bilerim, ani bölä büük yortulara gittiynän, kasabaların mı olsun, regionnarın öndercileri kablederlär kollektivleri, musaafirleri ya da bir çıkêrlar bir selemnemäk lafınnan. Sizdä bu takım bişey oldu mu? Bizdä oldu, bizi karşıladı Edirnenin başbakanı. O bizä verdi, uşaklara verdi çok gözäl baaşış. Biz onda annattık Gagauziya için, bizim kollektiv için. Bölä geçti bizim kutlamak başbakanı. Hem dä Edirnedä geçti bu festival. Da, saa ol isteerim sölemää Edirneyä, angısı yaptı çok gözäl bir festival, angısı bizi gözäl kutladı. Alem isteyeceniz geeri dönmää dä taa katılmaa bu takım festivallerä. Beendiniz mi? Da. Halizdän. Beendiniz. Saa olasınız, ani annattınız hem dä gagauz kulturasını Türkiyedä taa temsil ettiniz. Gözäl oyunnarı sizä dileerim. Taa koyasınız, oynasınız hem dä mutlaka üüsek uurda gözäl becermeklerinizi gösteräsiniz regionda, respublikada uurunda. Saa olasınız, Nikolay. Bizimnän birliktäydi Nikolay Pulukçi, Altın Çöşmä oyun kollektivin horeografı. Bizimnän birliktäydi bu kollektivin pay alannar oyuncuları Elena Kerçu hem dä Nikolay Kolev. Musaafirlerimizi Kongaz küüyündän geçireriz. Programamız ilerleer.